Turikugyendera ku celebratinga Women's Day ebiro 8 okwezi okwa kashatu nk'oku guri omutwe gw'ensi yoona ahabw'eizooba eryo twatayayisa omwebembezi omukyara chairperson LC1 ahabwa Rugazi Cell omukyara Proscovia Kagwisa Gye kandi obu yahikire aha naija kuba natugambira okuhigwa oku baine nk'abakyara kugira ngu n'omwebembezi kwonka ahabw'okugira ngu n'omukyara hati obushonshorekye okutaahamu ahabw'okugira yii n'omukazi ebyo byona nituza kuba nitubireeba beitu nyikiriza mbanze nakugambira aba Amajuta ga Franklin Herbal Jelly kandi aga amajuta nibagira ngu nigayamba munonga abarikuteganisibwa endwara z'omubiri harimu nk'okwesibaho okashusha ngu tihariho nyenkyakare. Koresa amajuta aga agaba Franklin's Herbal Jelly kuba nigakuhwera kandi nibagira ngu nigashangwa omu maduuka goona omu ihanga. Barikwenda kukwanguhizamu waaba nooyenda kuruga aha orikugira oti eeh otukampike ningatunga, noobaasa kuza aha Queens Cosmetics aha Portville Building omu rurembo rwa Mbarara. Noobaasa kuza aha Vision Cosmetics na Abu Dhabi Building omu rurembo rwa Mbarara Neera then na Fresco Supermarket naho gariyo kandi bagaruka bakugira ngu waza omuri Ibanda haza owa Mugabe Cosmetics kandi omuri Ntungamo haza owa Manyire and Sons. Reero mbwenu kutugarukaho kakye omuri Isingiro na munonga ahu ahari abiri za aha Clear Supermarket noija kuba nogatunga. Ekicupa kyabo nikihango nikyera obujurizi kandi garimu akahooho kugira ngu omuntu ku akukora nawe waayebwa kweteera ka perfume mazima tikiine nshonga ahabw'okuba niganuuka gye kandi akahooho akaago kari very natural. Esimu yaabo kwenda kumanya ebirikwogaho oba noyenda kuba agent waabo oba noyenda kushuubura ni nooti mushanju mushanju mwenda 12 50 10. Omu kashonshorekye kaitu k'omugyenyi noija kuba nootuteerera esimu okwenda kukontributinga na n'okwenda kututsya obutumwa obu orikuteekateeka ngu abantu nibeetenga orikurabira aha simu yaitu nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda ana na mwenda. Ka nyakiire omugyenyi waitu ayongyere kutweyanjurira na bwanyima tureebe ku yaabaire omukazi akakora enshobi babone bamureebe kuba omu politics I mean omu bwebembezi. Naakwakiira. Ego nyabo webare kunyakiira oriire kurungi. Ndiire gye buzima. Webare kuheereza. Baha mpora. Nitusiima obuheereza bwawe. Amiina. Eh, kwonka obumwe puroguraamu zaawe noozikora tuba turi nk'omu mirimo endiijo tubura kuzireeba kwonka obu turiho nitukureeba webare kuheereza kandi nk'omukyara. Amiina. Eh. Eh, kandi hati obu twayangashana Eh. turi babiri aha turiyo nitwenda kukiteera mpaka last. Mbwenu ah, yeyanjurire abantu amaziina na n'entsibuko yaawe then na bwanyima tutandikire aha. Okay, webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Amaziina nka buriijo ni Kagwisa Proscovia, Chairperson ahabwa LC I Rugazi omu rurembo orwa Mbarara omuri Kakoba Ward omuri Mbarara South Division. Yes. Amaato mukabitematema emwe mbiturema iteekateeka kwonka Apaana, tibigumire kwonka naitwe nitubyega ahabw'okuba buri izooba oine kwega. Waagira ngu ebintu byona noobimanya nooba ori omu kifiire. Oine kwega buri izooba ekintu. Ebintu ku birikuhinduka ohinduka nabyo. Ahakuba waaba otahindukire nabyo ensi neekutsiga hati neeyiruka aha sipiidi. Twenyine naitwe abakazi nitwiruka nabyo. Twine kwiruka nabyo. Waaba otairukire nabyo ensi neekutsigaho. Hati mbwenu obwa chairperson obu, haza nk'abanyambarara ab'etawuni abagyezi. Waabuzamu ryari? Tureebe oku byatandikire. Obwebembezi nkabuzamu 2018. Hati n'enkumi ibiri abiri n'etaano. Egyo n'emyaka nk'engahi? Emyaka engahi? Mukaaga, yes. Ebyo n'ebisanja nka bibiri ninga ni. Ekyo n'ekisanja kimwe, ekisanja n'ekindi. Oije ogire ekiteekateeko ky'okwetsimba okore entsimbiraho nk'enyima n'ekyo Oije ogire ekiteekateeko ky'okwetsimba okore entsimbiraho N'ebya politics nka ntabirimu n'eby'okwesimba nkaba ntabirimu nka ntakabimanya ngu nanye ndyayeshanga ndi omuri ekyo. Yego. Kwonka ahabw'embabazi za Ruhanga noomanya obwebembezi bwo niburuga ahari Ruhanga iwe noogira oti oyetooza aho oyebuzabuza kwonka we Ruhanga ku akuba naakwenda akwihayo oku ei okuba ori. Reero ku twagizire n'omwebembezi waitu yaagira ati abakazi muruge omu biyungu aahaa Noosindika arotami. Okuteeka kwabeeba mwaza Apaana! kwirukanzya amaguru n'okuga amazeezi. Tokwirukanga mu bya politics otateekire nooba waremwa. So Oine nooteeka then kubalansinga obona ebintu kurugayo byawe. oteekire bihiire? Byona nooteekwa kuba osigire obikozire ahaka. Ahakuba waagira ngu oze oku kandi eby'aha ka okabirireera nikiba nikimanyisa ngu bibaho. Hakimwe nyowe ku oraasiibe noirukanga n'omushaija waabura kumuteekyera, waabura kumwogyeza oti naaza omu politics kandi hati ariiza aine ekizibu nooza kukimushoboororera nainga nooza kumuyamba, torikuza kumuyamba. Okay. Hati okwesimba ekaba eri independent mind yaawe y'okugira oti nyowe kaana na twagira tuta mbwenu ka mbanze mbuuze omushaija. Okakyeteekateekyera independently waatsimbura. Omwebembezi waitu owaabaire ariho, Mukama amuhe ekihuumuro kirungi akahuumura, akaba atuura nangira ati, Kwonka ka ninkureebamu ekintu ky'obwebembezi, ahabw'enki otakwesiimba? Mugira nti, Kashuka okiriho, ahabw'enki nooyenda nyesimbe? Ati, Aa, ati nyowe nindeeba amagara gangye gariyo nigagyenderera, nitwenda. Ati mbwenu nyowe niinyenda kubirugamu okore ki? Oije. So naagiramu n'abandi bantu bangye. Ah, bangambira bagira ngu aa ngu ija ngu rugazi tukurimu. So ku namugambiire angira ati aa ati nyowe tinyine buzibu naiwe ati waaba nomanya ngu akaruuru nibakakuheereza go ahead. Kandi waaba nomanya ngu tibakakakuheereza ati kwonka Otabe na- nabwe n'ebi orikubakorera ninga ebi iwe ebi orikwekorera ninga ebi bakukureebamu. Mbwenu ku birayange Ati kwonka nabwe tiiwe waabanza kwesimba kandi tiiwe waabanza kugwa. Wow. Eh, ati ahakuba abantu batwire nibesimba nibagwa Nibagwa. barabaho obundi ozayo bakuheereza nyenkya okareeba barakuheereza. Ati mbwenu iwe ekikuru irooko naakuheereza ah naanye ntyo Go naatoba ahead. n'abantu. Eh, Hari akaruuru ako kaka ni kariya ak'omu mugongo? Ak'omu mugongo. Yes. Ndiyo nindeeba layini yaawe erimu nk'abakazi bonka na n'abaishiki. Apaana. Tukaba tu hakaba harimu abashaija naanye mbwenu niinye naabaire ndi omukazi nyenka. Eh, nkaba nyine abashaija abo Babiri. babiri. Kwonka Bakwetsimba naatoba enyima nabo. abashaija n'abakazi bagira ngu twakuheereza. Boona. Kwonka Yes. kakabamu okubanza ku twakatiire tikagyenda gye ahabw'okuba abashaija abo haine oku baabaire nibenda ngu bandyarye kwonka Ruhanga we ebi arikuba atebeekaniise Iwe n'obu wokugira ota, omweshongozi akagira ngu omugisha gwa Ruhanga gwaba gwakuhairwe, n'obu N'obu wakukora bakugira ki, bata tihaine arikubaasa tihaine kuguyabura. orikubaasa kugu Hariho agira ati kugubuzabuza. guwaganyane mu dirisa. Niguraba n'omu kamoori. Mbwenu hati nanyenda tureebe challenges ninga shi okuhigwa oku watungire okweka kuri okw'okubanza kurugiirira oku nahurira oku oyesimbire n'abashaija so nabo haine oku nibanyomanyoma somewhere somehow. Mbwenu during the course of okuronda akaruuru, Ni challenges ki ezi waabugaine haza ezirikukwata aha gyenda yaawe nk'omukazi oyihireho eziri general kugira ngu ogu n'omukazi hati niwe ari omu kutambura kuronda akaruuru okuhigwa oku waashangireyo kukaba kuri kuha? So webare munonga okuhigwa oku naashangireyo noomanya ku orikuza omuri ebi buri muntu aine oku arikuba naateekateeka n'oku arikukumanya. Iwe nooba oine ebi orikwemanyaho nk'omuntu, kwonka otakumanya abandi bakwineho ki. So buri omwe we naaba aine ekyeye, n'otakukumanya ahu orikuruga, n'atakumanya oku waazairwe, n'atakumanya oku waizire omu tawuni n'oku orimu, so buri omwe naateekwa kugamba ekigambo kyeye. Kwonka nibagira ngu owaajwaire tatiina mpango. I know. Eh. Eh, hati shi nahakiriho kuramuza. Eh, so nooteekwa kuzayo, ebigambo nooteekwa kubihurira, Kwonka ku orikuba oine weakness yaawe y'okugira oti ah oti obu bangambaho eki, ah ebi naabirugamu tinkuza kubibaasa. Kwonka ku orikuba waagiireyo kandi omaririire na n'obuhabuzi obu orikuba noiha omu bantu, nooteekwa kwikiriza okagyenda n'abantu eki barikukuhabura. Ahakuba omuntu omu nsi omu waareeba nooba otakwikiriza okuhaburwa, iwe okagira oti nyowe byona nimbimanya, tihaine omuntu orikumanya ebintu ahansi y'eiguru aha atari Ruhanga wenka. Ahabw'okuba we Ruhanga naanamanya eizooba eri n'okuba oti, n'okwimuka oti, obumwe n'okwimuka nooteerwa omutwe, obumwe n'okwimuka ori oti, we Ruhanga niwe akuba naabimanya. Kwonka itwe abantu nk'abantu nooba otakukimanya. Ngu So ngamba ku nyenka orikuza omuri ahaisa ebi, amabi. ahaisa amabi. So ku orikuza omu biri ebi nooteekwa kugambwaho iwe ebi orikumanya n'ebi otarikumanya. So abantu nibateekwa kukugambaho eki, bakugambeho kiriya, bakugambeho kiriya. So So na abantu munonga bakaba bareeta amabaare Eh, bagakutungikira. my goodness. Yego. Kukugambira ku oine abaana, nyowe nyine abaana mukaaga. Yego. Kwonka bo nibakimanya buri mwana ku aine ishe. I know. Eh, ku naayesimbire baarugayo baagamba buri mwana oku aine ishe. Kwonka oshanga n'omuntu n'owaakukugambira ishe w'omwana tarikumumanya. Kandi nyowe nimmanya ngu abaana bangye abu nyine n'ab'omushaija ogu Omwe. ou naagaitsirwe nawe omu mwaka ogwa 1989. Amiina. Ee. Abantu bo Kwonka babaga omuntu bakyabo. waawe ayanga akwomesereza agambira omuntu ati ati ogu ati nimumureebera aho ati tiharimu karungi koona. Ati akabanza omu bwamaraya. Omwana atufa kukyendeka ati eby'emabega twagara kumanya. Omukyara Proscovia Kagwisa gye Chairperson LC1 aha bwa Rugazi Seero obwe n'obwebembezi omuri Mbarara Municipality omu Bagyezi haza n'omukyara. Hati nyowe nindeeba akaruuru wakasinga abantu bashemererwa abantu bakwendeza na n'abarikukureebamu okubaasa. Mbwenu obwo bakukwasa ekishumuruzo wagyenda waigura ofiisi, ku wahikireyo abashaho abu washangireyo bakwakiira, what went right and what went wrong eshaaha egyo? Nibyo naanakugambiire ngu challenges tizikuburamu so akaruuru ku twakataire kaafa eryo izooba zikaba ziri shaaha nka itaano z'ekiro bagaruka banteerera aba electoral commission nyaba akaruuru ntukagarukamu nyencakare omu kasheeshe. Already okwo okasingire hati bayenda ngu bakagarukemu ngu byakyankarana. Ku byahikire byakyankarana eizooba ery'okubanza so bagira ngu twine kukagarukamu omu kasheeshe kwonka obwo banteerera shaaha itaano z'ekiro. Mpuriire. Hati naayebuuza nintandikira nkahi? Naamubuuza owa Electoral Commission hati shi ebi nituza kugarukamu kuronda oburuuru nituza ku aa kwata esimu yaawe teerera abantu baawe ikumi abu orikwesiga obagambire ngu nyencakare akaruuru n'ak'okugarukamu. Ikumi nibaza kuronda abandi ikumi, ikumi baronde abandi, ikumi baronde abandi. Nikwo oriize kukora ki? Kurabaho akaruuru. So nkarara ntabyamire kwonka Yo ahabw'amaani airtime ga y'ekikyareka Ruhanga. ebiriho ninga Airtime okehora. tekubura kasha hati k'okuteerera nka Charity munywani waawe manya hati waaba otaine munywani gira abanywani abakugasha. Yes. Reka kugira abanywani aba abampandeseho aba abakwenda ebyawe Kupoomya kyonka. batakukuteekamu. Mpuriire. So eshaaha ezo naagira ou naateerera yanteeraho ka airtime naateerera abantu bangye nka ikumi twaganiira bagira ah Itwe ekyo kiturekere. Shaaha 12 bakaba bahikire aha kishaayi abantu batebeekaniise nyowe kuza kuhikaho nkashanga abantu bakozire ki? Babaire burindaara. Babaire burindaara. So eizooba eryo obu tuteera akaruuru okubanza, omwe niho yaarugiiremu. Tukaba turi bashatu. So omwe niho yaarugiiremu twasigara babiri. Mbwenu eryo izooba akasheeshe kaaho nkaba nindiitana n'ondiijo. Omushaija kwonka? Omushaija. Yes. So akaruuru twazaho twakateera. Ah, nabwe naakarabaho. Baakurangirira. Eh. Bandangirira. Ebi naanakugambiire. Takugishutamamu, tuza kumwokyezamu, takukora ki, agyenda aze kutegyeka iba, agyenda aze kukora owaabo. So nyowe nyine tinkumanya oba n'ekizibu oba kwonka ningira n'ebya Ruhanga. Nyowe maawe akahuumura akafa mukama amuhe ekihuumuro kirungi akaba naruga Kenya akaba ari omunya Kenya tata n'omunya Uganda so bagira ngu aa agyende aze kutegyeka ab'owaabo ogwo Aba omunya Kenya Kenya manya. natutegyeka ata. Aze Kikuyu. Hati omu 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 buhangwa bwitu nibagira ngu omwana aba ow'omushaija. Mbwenu hati bakaba nibanyegyekyerera maawe ngu nyowe nze Kikuyu nimpamanya. Eshaaha egyo mani benda kworeka ngu Eh, omwana nibenda omukyara. kworeka ngu buri kimwe kyona nibakimanya, kyona bakiine gye. I know. Eh, so nibaza kunyosya banyabiiha taragishutamemu tarakore ki kwonka hiya yaamu. Okay. Eh, nkazayo. Okahurira ota omu mutima ku baagambire ebintu nk'ebyo? Aa, Toragira oti mbwenu obundi omukazi ebi nimaraho ninga apaana tinkumaraho? Obwebembezi bwona kugira ngu noobuheebwa Ruhanga. Yego. Eh, ahakuba Nabwe inspiration egyo nkagiiha ahari tata obu yabaire nakikora atakahuumwire akaba ari omusirikare kwonka akahuumura so obu yabaire nakora sometimes akanyeta kandi nkiri n'omwana mbwenu ntakakuzire hakibaho emishango y'abashaija n'abakazi oreeba nakweta nagira ati mwana wangye ija oshutame aha ati haza kandi niinyenda oshare eby'amazima Ego. Eeh bashutama ogwo agamba oriya agamba Ngira nti kwonka nanka niiwe oshobize. Yesotinge. Ego. Eh. Saaka So, ku empoweringa eh, atyo. Mbwenu obwebembezi nangwa n'abamwe bangira eh obwebembezi noshusha okabwiha owaasho okabwiha owaanyu biki biki. Ngira nti yes nakyo kikanyinsipayaringa kwonka nabwe ebintu waaba otabigiiremu okagira ebi waayega iwe nyencakare nooguma enyima. Waaza omu ky'okwetiina hoona eki nyowe ninza kukibaasa kandi Nyowe niinyikiririza omu Baiburi ndi Omukaturiki. Yego. Omu kitabo ky'Enfumu hariho ahakugira ngu orurimi rwine obushoboorozi bw'okwita n'okukiza. I know. Eki orikwegambaho nikyo eki orikutunga. Hati kiri nk'oku okwimuka nooza kukora, oti ninza kukora shiringi kikumi. Mani eki orakora ahakuba nikyo waikiririzamu. Iwe ogira oti ninza kukora Nikyo sente. wayerangiriraho. Ii, nikyo wayerangiriraho. Eki orikwerangiriraho nikyo ekikukubaho. So ku orikwetiina, n'ebintu nibikutiina biza aha rubaju, naiwe otoora aho oyeshanga mbwenu ori omu eh, omuvorongoto abaana ei bakugamba ngu ni vorongoto. So kwonka ku okweyikiririzamu, no nookora ebintu eby'omugasho. Okay. Yeah. Hati nanyenda ngu tushuume tuhike omu ofiisi ahabw'okuba wayesimbire n'abashaija mbwenu bakutamu obwesigye ori omukyara hati ofiisi wagishutamamu mbwenu turi aha bizibu turi aha challenges turi aha kuhigwa hati aho ohikire omu ofiisi emyaka 6 Eyiwa ninjo oku orinzire ngu ogwa at least etaano yahwire ofiisi yaabo ogibasigire ka yakukabya kwonka babongyera ka bonus okashangayo bizibu ki okwo omunda okwe ebiriyo nibikuteera entuure nk'omukyara? Apaana tibikakuteera ntuure waikiriza ngu bikuteere entuure Kwenyini kwonka noteekwa kubifeesinga. Noteekwa kubifeesinga kandi noteekwa kuronda oku orabirabemu kandi noteekwa kubuuza bataahi baawe oku babirabiremu. Of course noteekwa kwebuuza aha beebembezi abandi ahabw'okuba naawe naakugizire ngu omwebembezi nooba eky'okureeberaho. Hati ku okwehunamira waagira oti eki, ah, obu kiija kiti kakyaza kundema ninza kukikorana. Nooteekwa kakyankiza amaani. So akushoboorora agira ati kitwaze oti, kitwaze oti, noija kusingura. Nooza kukirabaho. So mbwenu okubuuza, naanagambire kugira abanywani ab'omugasho. Ahakuba hariho ow'okubuuza obumwe akakusindika omu kiina, kwonka hariho ow'okubuuza akakugira ati aa ati iwe waatoora aha nooza kuhika aha. Haza hati ebyo ebizibu byenyine ebyo ebi obugiineyo, oba ni kimwe, oba ni bibiri, ahu orezire challenge oti Yesu! Kagira oti mbwenu ngu nyepanka eri izooba mbwenu noshusha obukazi bwaza kwanga kukora. Ebyo nibyo nkwenda ngu otwihireyo tureebe bambe obusaasi oburiyo nibuuha? Challenges eziriyo eki eky'obusaasi ekikureeta enanka n'okugira ngu obumwe omuntu naija akiheza kwija yaakugambira enshonga ye Okamugira oti kwonka nankaka niiwe ori omu nshobi. Okareeba yaayanga ati nyowe tiinye. Ataza. Ataza. Kwonka with time naaheza amanya ati ee ati ngaaha tuweze aha nkaba ndi omu nshobi mbwenu reka nkirugemu naanye ninza kuba Hati Ahakuba mbabona. washanga omuntu iwe otaine muntu akuinsipayaringa kushanga noreeba Charity ari omu studio ari omu radio ari omu mirimo ye nakora nabaho akikugamira nangwa n'emyaka ye ogira oti "Mm, mbwenu agiire egi apaana yambiha kwonka okwekunda na n'okubuuza mbwenu na n'okuruga aha by'abantu okekora stress free Yes. Ebintu noobirabaho. Okay. Ni mishango ki ei murikukira kutunga imwe aba ofiisi eyaawe na munonga aha omu tawuni omu orikukorera? Emishango ei turikukira kutunga n'emihondano y'omu maka. Eh! Tibakungurira Ab'etawuni mwonyo. nabo nibagira. Eh! Kandi ka niho eyijwire. Toteekateeka ngu abaaturisti baka. Apaana, niho eyijwire ab'omu tawuni bo nibo bakureetera kimwe ebizibu aha muzigo. Nanka yaateeka akanyama nyowe naamara wiiki ntakateekire, iwe ori mushaija ki? I know. Eh, iwe ori mushaija ki atakubaasa kugura nyama? Kandi obwe naitwe abakazi ab'omu tawuni obwire obwingi nitukora. Omushaija ku araatagigura, naiwe okagura okateeka, mbwenu shi waakagura nikashaaga omu seferiya Ninga kw'ahabw'okuba mba naiwe waakagura? ninga nikihandiikwa aha mu maisho gaawe ngu niiwe waakagura. Yes. So na n'obu tutareeberera abaana ebyo na n'obushango sha emishango y'eitaka. Omuntu naarwanira eihurire ryaba rihango oshanga omuntu Akataka. naarwanira eh, so ebyo nibyo tukukira kubona. Beitu ab'omu tawuni aha nootaho ekiina ky'okushukamu amaizi. Yes, Tiburwanira. nibabaasa kukiteekaho kwonka nabwo ninda tibakubiteekaho nibakarwanira kwonka nibakataho oshanga nigaraba omu muhanda. Abantu Kwine. nibagatambuuka. Mpuriire. Eh, oshanga bariyo nibagatambuka kandi oriyo nokarwanira tihaine development ey'okukora. Yes. Nambwenu kikabaho kwonka omwana niwe yatutaasiza ahari nyina. Ii, kikabaho twazayo omukazi we yayeteera muka waragi keye yatujuma shi. Yabagaruza Mubuzire rubaju. eby'okukora nimwija aha kuzerera ororororo. So omwana niwe yamuburiza ati kwonka mama eki ekintu eki orikureeba ati nangwa kankubuuze natoyi. Yawaiha aheeru yaijura aha tokuza kugitimbaho ngu waazamu. Kandi waafa tibakukuziika ahabw'okuba Ni tokuhikaho. kakye. So ogwo gwahwa gutyo twasiima embabazi za Ruhanga. Yego. Eh, nibyo. So n'abamwe nibabegyezamu benda n'okubateera. Eh, kukuteera ninga kukuteera takukugira ati ninza kukubiikira enkari ningikushuka noona oronda gye owangye omu kasheeshe. Hati ekirikumanyisa Ninga nimugyenda mujwaire empare mwesibire orikumanya ngu eshaaha yoona n'eby'okwirukanga. Nitugyenda akakiiko haakire nitugyenda bataano Twabaire bakye nibana. Mbwenu hoona bana abu oraturabaho. Enkari zo zaaba zingahi ezo Okay. Twine omukyara Proscovia Kagwisagye ogu ni chairperson LC1 aha bwa Rugazi Cell omu rurembo rwa Mbarara kandi nitwija kuba nitwakiira n'amasimu ganyu kubaasa kugira eki mwabaasa kukontributingaho ahakukwatana n'obwebembezi obw'abakyara oburikugyenda omu maisho omu nsi yoona na Uganda okutwarira hamwe. Esimu yaitu ni nooti ibiri nooti nooti 44 49. Ku turaaruga omu kahuumuro twagaruka noija kuba nootuteerera oyongyere okutukontributingira. Mbwenu nabyo nindeeba hati waaza kushanga waashanga ngu Omushango ogu waatunga n'omutuuze waawe w'omu kicweka kwonka aine eidaara eririkukiraho kwonka omushango niguteekwa kutandikira aha LC1. Mbwenu hati nyowe ka naareeba waatetema waaza n'ahansi oti mukama wangye mukama wangye na munonga okikura kyaitu ky'abakyara oine kuteeka amaju oine oine okwehombeeka nyowe ka naareeba byakukiza amaani aho noija ohashanga ota? Tibikakukiza amaani na nakugambiire waikiriza ngu ekintu kikukize amaani Yego. nikitekwa kugakukiza ahakuba na president waitu weihanga yaaza kwiza aha LC one ninye nyine kumwakiira namugira ngu atiija takwijayo. Oti kunu yatije ti mbwenu tu Aah Yesu kunu yesaasire. tibirigye mbwenu bo yesaasiire tubanze tweteguure. Yes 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 yes. So hati iwe waaba oine omushango oba ori ahaiguru tihaine omuntu ari above the law. So ekintu kyona nkiine kutandikira aha LC one Kyandemerera nanye nyine ahu nkubaasa kukiteeka kugira ngu bariya nabo bakore ki? Nabo batahemu. Kwonka nabwe tikikandema ahakuba nyine akakiiko tindikukora nyenka. Nitushutama nk'akakiiko, enshonga nituzizamu nituzigonjoora. Kwonka twareeba naitwe zaatukiza amaani, nituzitsindika aha LC2 ahakuba omu tauni twine LC2. Kandi nabwo LC2 zaamukiza positive titwakirimu LC3 so nizo waamenya. So zigyenda zityo. Kwonka tihaine ekirikurema. Iwe shana waagira oti nikindema kwonka tihaine ekintu ekirikurema. Mazima ngu obutegyeki bw'abakazi ni bubi. Nyowe ku naareeba oti kikundema nareeba waagira obushaarizi burikwogaho, tihaine abaakikutomiize Ngu waagira amaryo g'abakazi? Apaana, yes of course nibabigambirayo kwe kiija kikuhika kwonka ekyo tokukitwara for granted ngu kiine kubaho kandi kiine omuntu aine kukurubatiira. Ahakuba owakukizire naaba yakukizire tokuza kumwehangahangamu okaza kumureeba nka ekitiine mugasho. Yes. Noteekwa of course naiwe ku orikuba ori omu bwebembezi noteekwa kugira ahu waakanga n'obu orikuba Okureeba ngu tokukibaasa kwonka omuntu waamukanga agira ati ee hati biri biti biri naatembera egaari omu mahembe so naiwe nooteekwa kureebeka ngu waakuuma ekitiinisa kyawe kandi waakuuma omurimo gwawe n'obujunaanizibwa obu waahairwe. Tokuza kuhunama ngu ahabw'okuba nanka yaakukanga reero okahunama. Apana. Niiwe oine kuteekamu akakodyo akandi okareeba ngu nookora ki, noomuhandoringa kandi mwena nimuza aha meeza emwe nimwikirizana. Mbwenu shi oihireho bonasi beitu yo okagyakiira ninga ori ogyetugiremu? Apana. Nkagyakiira tinkubaasa kugira ngu ngyetugiremu ahabw'okuba tikyangye nyenka n'eky'eihanga ryona. Okay. Hati nyowe nindeeba tikubaasa kugaruka omu karuuru aka. Mbwenu ku twakugaruka okagaruka oyesimba? Ninza kugaruka of course. Otyo? Hee. Kirikumanyisa hariyo omuryo, ebintu ni gye. Ok omuryo tiguriyo as such kwonka ak'okutunga nomarirwaho ahabw'okuba n'obu turi oku n'abataburimu obwebembezi n'ataine murimo oine kurya oine kubaho kwonka nozamu okorera abantu Ruhanga aija asiima ninga hariho abakusiima Hariho abakwanga ahabw'okuba n'omu maka gaitu honka ahu turi, ahu tuzaariirwe, naitwe abashwirwe abu tushwirwemu, nooshanga iwe waagira waateeka ebyokurya Ninga abaana baaba nibagaruka aha ishomero ahakuba nibaba nibashomera omu mashomero gatakushushana, school fees waagishashura pocket money omwana waagimuheereza oba n'omutwaro ogu oine, hati omwagurukayo waateekateeka ngu obundi ondiijo waamuha nyingi ngu ou waamuheereza tukye. So byona birimu omu maka gaitu tubiine so n'abantu nikwo bari. Tokagira ngu nooza ku kukorera omuntu buri kintu kyona eki arikwenda ngu ninga byona nibihika. Nooteekwa kukora ebi orikubaasa, ebi otakubaasa, oyebuuze aha bandi. Ah! But now I'm imagining oku oriyo nobalansinga eka yaawe, abaana baawe n'omushaija, oku oriyo nobalansinga ab'ekika, oku oriyo nobalansinga ofiisi, mbwenu oku okukora kiriya kandi na n'ekyo okakikora kandi byona okabiha oburingaaniza, hati okwo okuhigwa kwe noija okucharenginga ota? Kubalansinga emirimo yaawe y'omuka nk'omukyara then na n'egyo ei waatungire ey'obwa chairperson. Hati omu nsi omu Ruhanga akatuheereza twena, tihaine oine eshaaha ezirengire aha za mutaahi we, n'eshaaha abiri n'ina. Kwonka mukataaha omu mirimo etari yaanyu. Emirimo tu, aa tugitaahiremu nayo n'eyaitu ahabw'okuba twine kugikora ahabw'okuba eriho. So mbwenu obwo eriho noteekwa kugikora kwonka noteekwa kugibalansinga kandi okeeheereza obwire okakora timetable yaawe. Wahika aha shaaha y'okwihura, oriyo noihurira ab'eka yaawe baakuteerera ngu kuriya omushaija yaatema omukazi we. Hati aho aho aha shaaha egyo ndiyo nindeeba okuhigwa kw'amaani. Hati ebi eby'okutema ebyaitu LC titukubizamu. Okay, Egyo neeba okay. yaaba eya I was poliisi. just giving an example actually. Yeah, it is an example kwonka egyo nitugi neeba neeza nkahi? Aha N'eya poliisi. poliisi. Kwonka Kwonka omuntu naabaasa kukuteerera kugira ngu obe niiwe Nakuteerera naiwe wamuhwera. ngu ohikeho kwonka nooteekwa kuba opuraningire kare ebintu byawe okozire timetable. Reka kwimuka shaaha ina reero okangira ngu nooza kukora ebintu ebyo. Aa, imuka kare, byama kare, imuka kare, tebeekanisa, obe noomanya ahabw'okuba ku orikuba waakigiiremu ekyo ekintu waagiire omu bwebembezi, oine eka, oine abaana, oine bizinesi yaawe noogikora, nooteekwa kubipuraningira. Omanye oti ninza kwimuka shaaha 11. Noba waaba maneja manya hati obwo. Ahakuba buri kintu kyona waaba otakipuraaningire nikyo ky'okushanga oriyo nookora ki? Noobandana, noohuurana, ekimwe tiwaakihikiiriza, obushwere bwakurema, eka yaakurema, tiwaayozya mwenda bakikubugana bareeba ebihooza omu maisho Kashati. So noteekwa kukora puroguramu yaawe ogire oti ninza kubyama shaaha ibiri ninga ishatu, 11 nyine kwimuka, 11 n'ekicweka nyine kutebeekanisa ahabw'okuba nyine puroguramu ya nyenkyakare. Ok mbwenu biija ota otiine puroguramu yaabyo kwonka at least ahu orikuba waasya noba noomanya oti ekintu eki ebyokurya tinde naatsiga naabiteeka ku hariyo hariyo omwana Naija kubyihura. naaza kubyihura. Ninga Nangwa omushaija harimu nawe yenda n'abashaija naazayo. nawe naayeyihurira kandi mbwenu we enjara eramwita ebyokurya biriho kandi arikumanya ngu oine na guriya Ngu oine omurimo na ofiisi. yaakwikiriize. Thank you very So much. nooteekwa kubitebeekanisa. Ah, Okay. yeah. Puroguraamu nesisimuka edakiika zaaba 32 ezayigwa omu shaaha yaitu y'okubanza. Twine omukyara Proscovia Kagwisagye, Chairperson LC1 ahabwa Rugazi Cell. Kandi turi ahari challenges ninga shi ekuhigwa ninga shi ebizibu ebi abakazi barikubugana omu bwebembezi. Kwonka mbwenu hati twaza kutwara akaire kakye tuhumureho turebe obutumwa bw'abashuubuzi. Ogaruka noija kuba notuteera na simu yaitu noti noti ibiri noti noti kyenda ana na mwenda ana na mwenda. Wayenda omubuuze, wayenda omuhamye, wayenda okontributinge, kyona eki orikureeba ngu nikitwara eihanga omu maisho. Ka tuhumure nitugaruka. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's number one. Is everybody ready to go, go, go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number one. Aba Ankole Actors bakuleetera What? Arabeeta omu kibaayeta hariho ow'amaani Tusiime Concert ebiro 23 by'okwezi kwa kashatu 2025 Sande BBMI Kabwohe owa Rev Dokita Karuhanga Prayer Centre. Geeti ziryigura shaaha munaana z'eihangwe kandi okutaahamu ordinary shiringi 50, abaana shiringi 3000, VIP omutwaro, VVIP 2000, table 20,000. Dokita Steve araza kuba ashendekyerezibwe abeshongozi nyamwingi for example Muhoozi Julius, Bayingana Geoffrey, Norah Nankunda, Jack Bwomi, Kate Mukiza, Musimenta Florence, Lady Diana, Nuwamanya Eddie, Juliet Muyambi, Aisha Tasha, Apostle John, Passport, Atumanyire Bruce, Brother Wycliffe, MC Jose Smile, ebirakiraho, teera esimu 0779 12 50 8. Look out for StarTimes Solar to unwrap your lighting and entertainment experience this Christmas. At only 700 shillings daily charge, get yourself a StarTimes S50 that comes with lighting, phone charging, strong lithium battery, radio with a flash port and Bluetooth speaker. For more entertainment needs, get yourself a StarTimes S130 that comes with an extra 32-inch TV screen and 2 years free StarTimes subscription. StarTimes Solar, more than just solar. Munonga okuguma naitwe ahabwa puroguraamu egi ya Sisiimuka. Nikiro ky'obutungi Charity nkiine omugyenyi waitu omukyara Proscovia Kagwisagye ogu ni chairperson LC1 aha bwa Rugazi Cell. Tumutaayise nk'omukyara omu bwebembezi obwo turikurureetingana n'eizooba erya Women's Day ebiro by'okwezi munaana okwezi okwa kashatu. Celebrations niziija kuba ziri omuri Mubende omu ihanga aha. Mbwenu nitwenda kureeba nikuhigwa ki oku barikushanga bo nk'abeebembezi abakyara then na bwanyima tureebe ni gye ninga ti gye, babyovakamingire ninga ngaha, na bwanyima tutambura aho. Beitu nakugambiire ngu akaire aka tuza kuba nitwakirana n'esimu zaawe kubaasa kwongyera kugira ebi wamubuuza ahi wamukontributingira naitwe nk'eihanga ekikuru kiba nikibaasa okugasira eihanga. Haza esimu yaitu onyikirize ngikushomere ni nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda ana na mwenda. Mbwenu aka niko kashonshorekye kenyine aku turikukushaba ngu obaase kuteera obaase kugira eki waayongyera aha ihanga. Kandi na waaba nooreeba ngu obutegyeki bwabo haine eki burimu buriyo nibutubuzabuza, nakyo kigambe then nakyo bongyere kunyweza enati. Omuntu yaakugambira ahabi naaba naakira yaakugambira aharungi kwonka haza aha bakakwesiza. Mbwenu otakatiina kukigamba, rugayo nakyo Hello, kishoboorore Charity. tutandikire aho. Hello. Hello. Eh, eh, Charity we. Sebo twakwakiira. Muri muta mujebare program egyo. Webare na n'okubaho, amaziina ahi waateerera na contribution yaawe. Kare nyabo. Hello eh, bya madamu Zirashema. Okay, kyendeeza aha Eh, volume ya Mukyogwe TV set. namukunda. Nayebare kwebe nabeyebare kugira obwebembezi burungi. Eh. Hati obwebembezi obu oburikureeba aha bakazi ti kintu kyabaire kibahangiirwe kandi okumubaasa okabukora okabubaasa nk'omukazi oku yaagamba aha myaka mukaaga. Nindeeba agyezire obuvunaanizibwa buhango ekyo nakimusiima. Beitu abakazi tibaine kiteekateeko ky'obuteeka omunaana. Bagyenzire baihamu ekintu ky'obufiire kugira ngu kikuba kiri ekiro kyabo baze okwe bagyere mbwenu gavumenti egi teri kugamba kuheereza abakazi oku bakikwatire kandi abakazi beitu b'abanyakyaro bo nibo bakuturwara. Rugazi n'omu tawuni. Aba bantu bari abantu abo betegyereize nibamanya eki barikukora kwonka abakazi baitu baakuna enyima abashaana bagwaho. Noogamba shi? Togamba. Nyabo naakusiima naareeba emigambire yaawe naareeba ori omukazi emanzi buzima. Webare. Mwebare puroguraamu bantu mwe. Webare munonga owa Muzira kandi obusaasi nabuhurira wabugamba oyihire aha mutima. Abakazi abamwe bakitwire nk'ekintu ky'okuzaanisa kukoreramu ebi barikwenda and when actually that is not the case. Gumizamu niiwe nooteera nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda ana na mwenda. Hello! Hello. Sebo twakwakiira. Ninye chairman LC1. Ahabwa nkahi? Naterera Mugiiguru Kobushera Mpeefu Kagadi district. Ok twakwakiira. Nashemererwa munonga okureeba chairman LC1 omukyara nabaasa oku representinga. Kandi namukunda aha mitiiso ye y'ebi yagamba. Kwonka nyine ekibuuzo. We nk'omukyara omu LC yeye, ka nitureeba omu kyaro kyaitu ekya omuri Kagadi-Kunu disiturikiti, abakyara kabagyerizeho kwita obufumbo ahabw'okugira ngu gavumenti ya nrm ekaheereza abakazi obu. Harimu abakazi 14 abaine aba. Tukabutunga. Nangwa nyine kuruga enyima tukaba tutaza mu bwebembezi, tukaba turi okwo tugire ngu curi! Kwonka mbwenu gavumenti egi ahu yaiziire, nangwa ti gavumenti egi yonka, ahakuba na n'ensi yoona obugabe tukabutunga, tukaihwayo okugira ngu tugire emirimo ei twakora. Ahabw'okuba nibagira ngu eki omushaija eki arikubaasa kukora, omukyara naakikora gye. Mbwenu gaaniira na n'abakazi aba, imwe mubibaasize muta? Obugabe obu babukyengire bata? Webare munonga omutebeekanisa. Ka tubanze twakiire ogu, ka tubanze twakiire ogu. Hello. Sebo. Twakwakiira amaziina gaawe, ei waateerera n'eki orikwenda kutugambira. Ku oraateere, obanze waakyendeza aha volume ya seeti yaawe ogimareho ahabw'okuba kitari ekyo nituza kutunga amaraka abiri kandi gakusigasigana tubure kuhurikirizana gye. Mbwenu waareeba eizima titwabitunga. Iwe gumizamu nooteera nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda ana na mwenda. Gira contribution ei waaheereza eihanga. Tuhurire obuzibu buri nkahi, ebirungi biri nkahi, okushemererwa kwanyu kuri nkahi. Tuteerere aha simu egyo nitukwakiira. Hello. Wangi. Teraterera mugye aho ka network tuhurire. Huu, mazima sitwakuhurira noija kutusaasira. Network tiyaba nungi. Nitutengayo omuntu omwe tukabaasa kuhendera ahakuba akaire nako kariyo nikatufunza. Omukyara Proscovia, Chairperson LC1, Rugazi, obwebembezi bw'abakyara, okuhigwa, okushemererwa n'ebindi. Tuteerere tureebe. Hello? Hello? Ku mwarugire kuriya omu kiyungu, ku mwateebwa hariya omu maisho ngu naimwe mugire eki mwateesa, ku obwonko mubwine kandi waaba otahikize emyaka mukaaga. Hati ekiizire kikareetera abantu kyabooga omu ngaro niki? Emiteekateekyere niyo mibi, sensitization niyo yaabaire mbi, ngire ngu n'okugira ngu abakazi tibashomire, habaasa kuba haabaireho ki iwe nk'ahu otooreire omu bwebembezi? Webare munonga omutebeekanisa tikugira ngu n'obutashoma oba n'obuki oba n'obugabe hati tukaija twajwanzya ebintu bibiri. Obugabe na n'obujunanizibwa. Kokureeba ebintu ebyo otabitaanisa, nibyo ebyo ebi orikushanga eka yaafa. Bagambira abamuzira bari kubi. Nangwa na Kagadi owateera yaagira ati, Itwe abakazi kunu kabayehindwire ekindabi kandi ekiro tikyaza kuhika, nooza kushanga naakugambira aba niiwe waateeka, aba niiwe waayozya, niiwe Ojja okuza kusura mu kukora ebi. meeting nze nsure mu meeting Eh, eh. So, ku oraaze kuzaguza ekiro ky'abakyara, okwiha ekitabo, kwonka kyagiireho, hati niiwe obanza otebeekanisa eka yaawe. Siga waagitebeekanisa, ogyende, oze omu kushemererwa, kwonka ijuka ngu oine obujunaanizibwa nka omuka, garuka bukiri kare, ija otebeekanise eka yaawe, ahabw'okuba ekyo eki waaza kuzaguza otatebeekaniise haka, reero okarugayo kandi mukaza omu ntomi. Kwonka Tikirikwija. maku ndamugambire nabwe nakwanga ngu ntazayo. Takwanga. Okureba ogu. Communication yaawe n'oku waatandika n'omuntu. Manya nooza kumugira otari, ah nyenkya kare n'ekiro ky'abakyara nyine kugyenda. Paana. Obugabe bakabutuha. Obugabe bakabutuheereza. I know. Mugambire gye, sebo noomanya omu mwaka tugiramu ekiro kimwe, ebindi byona tutuura nitukora. Mbwenu nyenkya kare, reeba n'ebiro munaana tuza omu kiro ky'abakyara. Kwonka Naanye ka ngyende nshemererweho na bataahi bangye. Kwonka iwe ku oraamugambira ekifuba, okenda eh, ahabw'okuba iwe bakakuha obugabe. Bugira ahu bwakuha. Obugabe bwarwanisa obuvunanizibwa. Eh, hati ku burikuhondana, niyo egyo emihondano ei orikureeba. Kwonka byaba bitahondaine, ebintu nibishoronga gye. Nawe omushaija atakuza kugira ati guma haka, oine kugyenda niiwe okeeterana n'abandi. Ahabw'okuba omwe ku orikuzayo, haine eki orikuza kureebayo, nyenkyakare kikaija kikakuyamba. Eki oraayegye, yes. Eh, ahabw'okuba omu kutandika nakwanyina nakugize ngu ku orikuba otaine kintu eki oyegire buri izooba, iwe okaza ahantu okarugayo nk'oku warugayo, obe noomanya ngu waashoba waaba nk'ebiteeko. Ekiteeko bishuba oba nookimanya? Ebiteeko nimbimanya buzima. Eh, hariho abatakubimanya so oyeshanga waaba otyo. Kwonka waaba noomanya communication yaawe, kucommunicatinga na mutaahi waawe, ebi byona bikaba biriyo nibiba bitakubaho. Eh. Hati na ninshaba ngu okorese ebigambo byawe by'aha muheru turikuhendera akashonshoro ekyaka ahabwa Women's Day kandi na n'ahabwa abakazi abari omu bwebembezi nangwa na n'ori omukazi obundi atari mwebembezi nobaasa kusiga wamuhereza obuhabuzi then na bwanyima tuhendere turinde celebrations zaitu. Webare munonga omutebeekanisa, ebigambo ebi nkuhendera nabyo n'okugira ngu omukyara iwe ahu ori yeheereze obwire, manya oti puroguraamu yangye ku ndimuka ninza kukora eki, hakuseho eki nkuraseho kiriya kandi yekunde reka kweyanga kandi reka kugira eitima, abakazi ekizibu kyaitu twine eitima. Ku orikureeba omuntu yaagira ati aa ogu ogu, ebyo ebi ebyo bireeta bireeta ki? Bireeta obuzibu. Ku oraabe nooruga omuka oine ahu orikuza, gambira omushaija waawe, gambira ab'eka yaawe, obagire oti naaza kukora eki, ndi omuri eki, naiwe tebeekanisa eki, tubuganire ahagati. Abo abashaija abu orikugamba, amaka gaabo nitwe tukugariisa, nitwe tukushashura za rent, school fees ah'eishomero nitwe abarikumanya. Reero hati ogwo nimugambira nimugambira ki? Manya Ndiyo hati niinyeta omu bigyere byanyu ebi muriyo nimubuuza hati owaanyu oine omuka. kumugambira ahabw'okuba akakwiha owaanyu ori omukazi we obu waikiriize kumushwerwa kuguma nawe. Yikiriza ebi araakugambire Omu niiwe bukye bwe n'omu biragyende buhango omu bukye bwe. bwe n'omu buhango bwe. Kwonka ku oraakikore kandi reka kugyenda noomurangirira, manya hati iwe niiwe okuba waayeshwaza, niiwe okuba waayeteeka eh, Eka yaawe aha nooba aha mudaara, waagijuura. manya waagijuura waagijweka busha. Yes. Byabaireho, guma nabyo, hati gyenda ku oraaze okwo oshemererwe na bataahi baawe, iwe waayenda oije onyiige, kwonka obu onyiiga obwo manya obayo oyekiikuza. Yego. Ee, obayo oyekiikuza. Hati omuntu noomugambira nk'emyaka yaawe ati noobiiha, Yego. ti myaka yaawe. So ku orikuba nooyekunda, iwe ebintu ebimwe okabyeyihamu. Hariho ekintu eki orikubaasa kweyihamu okagira oti eki reka kireke kutegyeka amagara gangye. Okay. Ee. Bagambire ngu noogaruka. Ningaruka. Eh, Eh. 2031. 2023. Kati humure banywanyi baitu, omugyenyi waitu niwe ogwe, kandi nitunakumanya mwanja bitu, obutsinsi naye shira rwigi, nyowe ndeka ntongera kumukora omu riisho. Kati humure, tuza kwanjakira tsitsi na program.